1980'lerde Türkiye'de çekilen birçok Yeşilçam filminde aynı efekt sesi kullanılıyordu. Özellikle aksiyon sahnelerinde duyduğumuz cam kırılma sesi, yumruk sesi ve tabanca sesi neredeyse her filmde birebir aynıydı. Bunun sebebi Yeşilçam'da seslerin çoğunlukla stüdyoda eklenmesi ve aynı ses arşivlerinin tekrar kullanılmasıydı. Hatta bazı efektler yabancı filmlerden alınarak Türk filmlerine eklenirdi. Bu yüzden Kemal Sunal'ın bir filminde duyduğunuz yumruk sesi Cüneyt Arkın'ın dövüş sahnesinde de aynı şekilde yankılanıyordu. Sence de nostaljik ve komik değil mi?